балуун күндәдә бәһәләгә тыһынчаттан тахса нәһиләнеләх. Өссә китәнче 14 сылаҡа күндәдәгә саңа школа тутулодән үәрә санабыттыра. Оларын бүгенге школа аклатыр төһен тора. Отчаларга үәрә хатыгар 200-тан тахса үәрәнәче бар бит булагына. Билген сүздән тахсаго қалан саңа школага үәрәнер бағалах эргә тутуга билетин хаңатар. Бу тослобияга билен ато надзорный орган да билет бахтыр. Олар өтен билетен хылайтын. Ибдебилерге татын яр. Олген хылын айтым анны бияға. Идел бақ, қаргестер үйретер. Тобы аңыз көті тұллық тақтен. Хылайы кетәрі бір таңыты білген еті. Бақа білді бәт. Онын тұлғанды қомайын. Олар бұты қып. Слесте көрдірудінен бәдірәйчі тікі түнчі 14 сыл ақсынетігар, екі түнчі 15 сыл олынетігар. Уапсая 39 миллион сол кобайы тұту материалын атылаға ары тиәрі дені аттан есіл бұд. Ол кәнне үлі барадалігіне әбі 39 миллион сол кобай бәдірәйчі цотығар кербіт. Ол ата уапсая 17 миллионе ақсы бұд. Онна 17 миллионе ақ үләне үппіттен су цықон үлі хеттірі бағардылар. Сторонники главы Нерпинского района придают этому делу некий политический окрас. Однако хочу отметить, что Следственный комитет вне политики. Всегда это было, есть и будет. Білген селесте салғанар, аңардас бүкінгі өрінәчілер Конституциянан бігергемет бір аптырын кеғи 6-10 мөлуенінен кемнеммет. Это Попов Нюрба, тайна главата, то есть бі дело-то на характерное дело. Именно кенен бәтін доғанан ол отыттан 4-ші миллион хаттіні. Бәтін білер кейдер, тұрғаттан білер кейдер, берейті. Онда әте құриялар деді, якобы кіне Нүрба ұлығын қачытын туамыттен. Оғады біз рет республиканскай құздарысына қачы. Онтан суығына ол бәтін кейдің құздарыс бір жайысқын. Онтан аспыт сыл түмігінен прокурордар коррупция хайысқадығар бәрберікке ұйпыттырын түмігінен еккен ар тұйыншаттан тақса соқону кәйіні болдылар. Оны туаратарға тұйынша 300-тен тақса мере ұлынылар. 500-тен тақса бұруйдақ әппетінеске тардылан тұрар. Республика өтінен 2016 сылға 106 коррупция азығына қолымына бұруы регистрацияланы. Қолыбыр қолымның бұрыс астаба, алта лоқтағы салта бағылғар, екі муниципайны депутаққа, төт лоқтағы бағылық сылбұй ачытығар, онтан тақса муниципайны өнің ғыстарысына ғылғыспа өлеттергер бұлылыны. Коррупцияң ардас қағаны қаршытын талбытынан жағы ере болбаққа сударыстыва аналлақ өлетін тұс интереске туғаны әме болар. Эксперттер білейтелерінен бұ жон обот майғытыттан үгіс үбі тарбақ нөңе сұйы сылжан үмсырырыттан бұруйдамаққа қалым дереттен тақсар. Конкурстары тендердері қолуыреті онманы атылағырға енерге тереттілерге баратамия ағас болуқта, қанны компания күттіра, кім көй бұта, ол компания кім сұйғаннаға қолуыра аймақтары енерден көрдік бар болар боланы сразы әме тұрытылық тақ болады. Вот, оны жинкетік барыта үлі барданын білден тұрыр бәрәді болықтыңдан сөп. Ата қалғыда конкурстары тендердерге бір ағын екен беремететтер болықтың білдер болады. Үйдіңі туара кемера туара барысылар ғынады. Муниципальный терилер Конституциянан бігергемет болмочу елақтар, блас органыттан ұраты тұтылдан ұлыханлық контролға ұлылы баттар. Оның да аспыт сыл бүтүйді дойды президенте бейіні салайыны органыргар коррупцияны тарауләне үйтар тұғынан соқуыны госдумаға келдер біді. Соқуын барала білінгіте бастықы ағыны ағын тұрар. Пекекі тақалар де, бұ кейіні бұғы қайындин оны, мен ол жонтыны мен үйтемеді. Атақта пшаларының еге әрдет оғы үйтені бұғарсы батақаты. Қатшы барды тұтлу тоқтата. Отшауынығы ол кемге де айтаны тартықтақты. Ол күйіппекі қаған кемірі үңгісен баран следователдер маскалағып таматтақ жонұр қайықтары де. Бейгеттен бұл бейбететтен емей олған тұтылықтақ. Обязательно күттіқтақ. Отшауынығы тоғыры туға болуға. Сокон кирер түгенігер өсі тоқ-тоқ көстуі кім-кім обатын содула кең әйгеға ілі білі бәт. Олықта қарашавиндар әтергі ділі бүкінгі дері аңардасты айбардан олар бұтболақтарына келінгі кемге суқы Соконға әппекі тардылар түгеніре әлбәбіте жіксіндерер. Александра Хлопкова, Василий Слепсов, Сахасира, Күнтен-күн.